Keluar lo. Motor lu tabrak tuh. Udah bisa. Nanti ini jangan keluar dan lu. Jangan sampai ini. Sini sini. Lu mau duit nggak?